Mathina ri tshi kha ḓivha kha eneo a vhana vha sa khou humelaho zwikoloni zwa zwino ri livhuwa ri livha kha vhupfiwa ha avho vhe vha rumela milaedza kha luṱingo lwashu nga murahu ha musi ro vhudzisa kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook uri ndi tshini tshi no khou vhanga nomboro iyi i re nṱha vhukuma ya vhagudiswa vha no khou gonya miri. Nṋe ndi vhona uri tshivhangi vhagudiswa vha khou ḓi dzhenisesa kha zwa vhudzekani vha tshe vhaṱuku ende vha vha uri a vha na tshenzhemo kha musi yo ḓi tsireledza musi vha tshi dzhenisa kha zwa vhudzekani ngazwo vha tshi khou fheleledza vha tshi khou vha vhaimana nga vhunzhi ndi masitakani Ndi Rufus Murufane Tshidzivhani nga hafha Thembisani ndi Musudi Tipeni. Ngoho u tou pfha na mbilu i tshi vhavha u tshi dzhena kha heḽi fhungo ḽa vhana vha no khou ḓihwala vha tshe zwikoloni vha vhaṱuku. Nṋe ndi vhona ungari tshiitisi ndi vhathu vhahulwane vha no khou fhura vhana nga masheleni vha tshi eḓela navho tshihulwane zwi pfhisa vhuṱungu nga maanḓa muhashi. Ende ri nga si ri havha vhana vha khou tshinyiwa ngauri ṱhamusi vha na nḓala kana vha khou tambula ngauri ri khou ita dzimbalombalo ri tshi sedza ri khou wana uri hu khou tshinyiwa na vhana vhane hayani vha ḽa vha fura vhane vha na tshiṅwe na tshiṅwe mara vha khou ḓi tshinyiwa zwine zwa ri vhudza uri havha vhana vhone vhane vha to vhori nga vhone vhane vha to vhori vho no to tshinyala that's why vha tshi khou tshinyiwa vha tshe vhaṱuku. Ndi pfi Takalani Nembaleni. Muhashi nṋe u ya nga ha ṱhoḓuluso dze nda ita dzone u nga si to thudzela na u thudzela kule muvhigo hoyunoni wa vha muhasho wa zwa pfunzo u nga ri u tshi zwi sedza vhunzhi ha vhana vhane vha khou dzhena tshikolo zwa zwino u nga zwi amba u sa timatimi uri vhabebi vhavho vha khou ḓi tovha vhaswa vhukuma lune zwi a konḓa nga maanḓa u wane mubebi a tshi khou tou vhudza mafhungo mahulwane ṅwana vha pfha u nga ri zwi a ṱula ndi zwiṅwe zwithu zwi sa ambei. Ḽiṅwe ḽa hone tshine tsha nga zwi khou itisa ndi vhusiwana, COVID heinoni yo pangesa zwithu zwihulwanesa nga maanḓa.